La cité du 11 décembre. Donc, la cité n 11 décembre, akka tettwalim. Les cités i tebna ddewla sɛant akka imekwan anda ara ggarin yimdanen, sɛan des espaces verts, sɛan, mačči am les nouvelles cités akini, neɣ les bâtiments akini n la promotion immobilière, malheureusement. D acu kan, llan imekwan ifesden. Dinna, c'est une question d'entretien. Ilaq l'entretien. Voilà. Tettwalim, voilà. Tettwalim daɣen les espaces akini. Imi llan l'espace, donc xeddmen imekwan bac ad uraren warrac imecṭaḥ. Aṭas n leḥwayeǧ, les équipements, izemren ad ten-id-rnun. Mačči am les bâtiments privés, anda d abiṭun ar wayeḍ. Voilà, c'est une petite balade, nɛedda-d. Yeffeɣ-d yiṭij ass-akini, donc neffeɣ-d ad nelḥu ciṭuḥ. Di la cité du 11 décembre. Espace.